Хакасияның наука істезік институтында республика тарқынында уға танырлы керек болды. Мұнда Шилысқан Чон Пунады шарқ көрген книгінің Хакасияның энциклопедиясынан танысты. Бұ кенді пес шартықтыр, бұ аның өзінші томы. Бұрынғыды Хакас шерінің қырғылары Амғызнан Иледі алған болған, андағы паршын еспай көзділ барған бұ энциклопедияды. Иди пабызы Михаил Григорьевичтің хажын ғысағызын толтырсылды олғы Улғыр шөбінің князі Владислав Торысов. Аны темнерге, прайкерік материалырны шырға, оны кешіл пары бысқан. Бұл ұсқан Хакасияның наука істезік институты. ССР-нан биология жа министрі болған Амды Федерация шөбінің арылышызы Виктор Боров сөз алынын басқан. Бұл күнегі ученыларға, студенттерге, бұл шырының испайын пілірге қынған кізде уға тұзылық болар. Ол позы да Владислав Михайлович е по юзинче томда темнин да ол уга пылистык кызы ногадыңыр. Ол геолог, ол инженер, ол ресурстардыңыр хажын үлгіді тоғынғанды ол прай неме пілгін. Ол пілгін хайдах немелер элес ғарылшалар, хайдах немелеріні шасты тучалар, ол прай аны ненден. Пілгін, аның архажын бұл книгіні темніп жатқанды, ол прай, ол пілгістеріні үліс ғарған. Аның ар сағын жам, ол сарының бұл энциклопедия оға арлыстық. Сағым ғытысты Хакасия энциклопедиясының үкі томы шарха темнілші. Мұнды регионың хонына базы кізлерінің әр шоқталар.